te fiafia e faafeiloai le mafuta mai Samoa i lenei foi vaega o le tatou polokalame. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ua fai foi lenei avanoa tatou te feiloai ai i luga o upega tafailagi. Ia, o fea lava se vaega o lenei lalolagi o e mafuta mai ai, fiafia lava e faafeiloai. Manatu o lea ua manava galuega, tele o galuega i totonu o Kalifonia nei, a o lo o faaauau pea nisi galuega o le afiafi. Ou te manatu foi o lo o tau amata nisi atunuu, ia, po ua faaaogatonu foi i o latou galuega, pei ona i ai Niu Sila ma Ausetalia, aemaise si o tatou atunuu pele o Samoa. Malo le soifua manuia. Faatalofa atu i mamalu o tatou atunuu, nai o tatou tama ma tina o aosinasina o le atunuu, ia aemaise le paia o le aufaigaluega ma le latou foi pitolaau, ia o lo o tatalo pea aua manuia o Samoa. Ia aemaise le lautele o le tatou atunuu, pea lava o e maimoa mai ai, ia ma te fiafia lava e faafeiloai. Malo le pale, malo foi le sui i lenei aso. E faamalie atu ua leai se tatou polokalame i le aso ananafi, ona o lea ua sa tau fai se malologa ona o faatoa foi mai foi ia i nisi o fuafuaga faale-Matagaluega. Ae viia le alofa ma le agalelei o le Atua ua tatou feiloai, ia e i ai le talitonuga o lo o manuia mea uma. Afai foi e le i atoatoa le tapenaga o lenei aso, i tau lau o le faamoemoe, ia toe sasaa le fafao, taeao foi le isi aso. A o le auaunaga lenei a le tatou TV Samoa masani ai, ia aua le tautua mo oe lou atunuu pele. O lea ua amatalia ia i le afiafi o le aso lua nei, le aso 29 ia o Aokuso. E masani lava ona tatou o e asiasi i maota gasegase, a o le i taina se pese e momoli alofaaga o le tatou TV Samoa, e fiafia e faafeiloai i o tatou paaga masani, aemaise foi o e ua mafuta mai. E faatalofa ma faafeiloai atu i le tamaitai o Misoli, ia, from Palmdale, California. Falefitu Vanderhope, malo le soifua. Susuga ia Koloti Tataofua, soifua manuia. Penina Sua, malo le soifua, faafetai le mafuta mai. Toa Brown, ia, faafetai le mafuta mai. O Laki Moafanua from Oakley, California, ia, malo le soifua. O Medina Siaana, soifua manuia. Ana Mauga, Isamaeli Salevi, talofa uso, malo le soifua manuia. O Josephine Leota, soifua manuia ia te oe le faletua. Koli Matau, Lesina Tomasi, Alosina Aati, soifua manuia te oe le faletua. O le susuga ia Siuga Atoe, malo le mafuta mai. Ia, talu ai galuega, faafetai le mafuta mai. Faafetai foi le tuualalo ma ia le tatou polokalame. Malia Mitchell, Mitchell, malo le soifua. Lagitafa, Lagitafa Pora, soifua manuia Lagi. Ia, o le SHB, Tau, soifua manuia. O nisi na o tatou paaga o mafuta mai i lenei foi aso o le tatou polokalame, malo lava le soifua, faafetai foi le lagolago. E faafeiloai atu foi le mamalu o le atunuu o lo o momoli mai pea o latou alofaaga ma o latou komeni i le tatou polokalame i lea aso ma lea aso. E fia taina se pese momoli alofaaga o le tatou TV Samoa. E i ai le avanoa o lenei aso e mafuta mai le tatou Malo masani, le tamaitai ia Lagi Keresoma, ia aua lava se faafofoga a le atunuu i mea o lo o tutupu i Samoa, aemaise lava le taimi nei a o taufai lolou vaega, ia Vaega Faaupufai, ia aua le faiga palota. O le pese nei mo le alofaaga mo outou uma lava o e o maua i gasegase o le tino, tonu i maota gasegase, e le gata i lea o maota malaoa. O le tatalo masani a le TV Samoa, ia agalelei le Atua, toe faafoi le malosi, tino ma le mafaufau, ia aua lava galuega e feagai aemaise o le agaga. Ia, o le pese lenei mo outou uma lava. We'll be right back after this. Don't go away. Malo lava. O le vaiaso na tea nei, le weekend na tea atu nei, le aso 26, 27, 28, sa fai ai le faamoemoe o le Matagaluega a Amerika le EFKS. O le faamoemoe o le fono masani e pei ona i ai, ia aemaise foi o faamoemoe o tupulaga talavou. Na amataina le fono i le 7 i le taeao, le aso 26, fono tele a le Matagaluega. Ia ona faaiu lea i le tauafiafi. Ia e mataupu masani, sa alo foi i ai le afioga i le Taitaifono ia Tanuvasa Leaoga Tanuvasa, susuga i le Toeaina o le Pulega Tutotonu o latou ia lea sa host. Ia o le afioga foi i le Faatonu o le Matagaluega, ia o le susuga i le Toeaina ia Saitumua Tafaoalii. O le faatonu lena o le Matagaluega a Amerika nei. Ia, tainane foi le susuga i le Toeaina ia Filo Tauaivale, ia o lea ua see mai i le Taitaifono, ia mo le isi tausaga. Matagofie le fono, mataupu o le fono, o mataupu masani lava aua le faaleleiga atili o le Matagaluega, ia aemaise o le feagai ai ma Samoa. Manaia le taumafataga o sa tapena i ai le paia o le Pulega e Tutotonu, le susuga i le Toeaina ia Leaoga Tanuvasa aemaise le mamalu o le aufaigaluega o le Pulega Tutotonu, ia ma le mamalu lava o le Pulega. E momoli atu le agaga faafetai ona o le tapenaga e le gata i le Aso Faraile, ia a o Aso Toonai ma le Aso Sa. Matagofie le taumafataga. Ia, e leai se mea na faaletonu e oo lava i le malu taeao, atoatoa lona tapenaga, 100%. Ua iloa foi tatou e po o le a lava le manaia o se mea, ae a leaga le meaai, ia e leaga lava mea uma. A o le tapenaga e feagai ma Pulega Tutotonu, faafetai tele. Faafetai foi i Tiakono Taitai o Ekalesia taitasi, ia aemaise lava le Tiakono Taitai o le Pulega, le Afioga ia Taulapapa, ia ma Sina Afatiti, faapea foi le Afioga i le Tiakono Taitai o le Ekalesia Dominguez, ia le susuga i le, ia po o le fetalaiga foi ia Tapuala Oloapu, vaeane le suafa o Fuavailili, ia o ia lea o fai ma Tiakono Taitai o lea foi Ekalesia. Manaia le tapenaga, faafetai tele. O le na soe lea ma le Aso Toonai, o lea na tuufaapitoa lava mo nai fanau. Oka oka le mea o le tupulaga talavou. Ua leva ona fia mafuta nai fanau. Ae faafetai i le tofa ae ma le, ia, ma le faautautaga foi i le Afioga i le Faatonu ma paia o le aufaigaluega, ia aemaise foi le Faatonu o le autalavou. O lea sa tapenaga le faamoemoe. Ia, na amata lava i le ava i le taeao o le Aso Toonai. Na tapena i ai le Pulega Tutotonu. Ia, o le ua le maua le suafa o le taulelea sa lauga, sa faafaigofie lava na tuu lava i tupulaga talavou ia le faamoemoe latou te faia lauga, o le tufaava, o mea uma, ia, sa faafaigofie ae malolo tagata matutua. O le alo e faasino ia Faaea, le susuga i le aoao ia Faaea, ia, o ia lea sa faia le lauga o le aso, lauga autu. Oka oka se manaia. Manaia mo le na o Loimata Maligi lava foi i le Aso Toonai ma le Aso Sa ona o le tapenaga a fanau. Faafetai tapena, faafetai sauniuni. Leai se mea o tamaiti o alo ma fanau foi ia na fananau i inei. Ia tou faalogo i ai i le tapenaga i le Aso Toonai. Oka oka sole. O le matautia o le tapenaga a tamaiti. Faafetai le ua le maua le suafa o le taulelea. O le alo e faasino i le aoao ia Faaea, ia mai le Pulega Tutotonu o Ekalesia o le Vai o le Ola. O lo o susu le susuga i le faafeagaiga ia Petero ma le faletua. Malo tapena. O le sa fai ma tufaava, o le alo o le faasino i le susuga i le aoao ia Lomiga Seu, o le alii o Nathan, ia o ia lea sa tufaina le ava. O le uiga o lau faamatalaga, o le oooo o tamaiti, oooo lava i tapenaga masani. Pei lava o tapenaga foi ia le aumaga i Samoa. Ese le manaia o, pei ona ou fai atu o le autu o le faamoemoe lea ona o fanau sa ola ma fananau nei. Ae lau faalogo, ese le matagofie. Momoli le agaga faafetai i matua foi, ia aemaise o le aufaigaluega le tapenaga o autalavou taitasi. Aemaise foi lea sa fai ma taupou po o tausala, ia aemaise o le aumaga. Malo faafetai ona maea le ava, ia ona o le lagona fiafia tele o le Afioga i le Faatonu ia Saitumua, Tafao alii, ia na kufu maga i kupe ngai seleni mo ngai kameki nga penga le ava. O le mea taua foi lele o le amanaia, vaai mai ia tamaiti o le amanaia atu latou, fiafia ngai alo ma fanau. Na sosoo ai lea ma taaloga. Ia, sosoo ai lea ma faafiafiaga i le afiafi. O tapenaga a autalavou, e le o se tamai tapenaga lea na fai. O le matua leai se vaega na, leai se autalavou na faatamala. E le o se tauvaga lea na fai, ae mananaia uma tapenaga a autalavou. Maea le Aso Toonai, ia, fai le lotu i le Aso Sa, fai ia faafiafiaga faaleagaga. E matautia, e matautia le tapenaga a nai fanau. Faafetai i le Afioga i le Faatonu o Autalavou, aemaise o le Komiti. Malo galulue, faafetai foi mo le tapenaga o le polokalame. O le faafetai faapitoa o le tamaitai ia po o le fomai ia Teu Tafaoalii, o le alo e faasino i le Faatonu o le Matagaluega. O ia o le Taitaifono Aoao o Tupulaga Talavou ia a le EFKS atoa. O lona uiga, o ia o le Faatonu o Tupulaga Talavou i Samoa, Amerika, Niu Sila ma Ausetalia, ia ma so o se vaega o i ai Ekalesia e o i le EFKS. Manaia le faafetai i le fomai, sa fai foi lana saunoaga e feagai ma tamaiti i le aso. O se weekend, how should I say, perfect, perfect. O le matua manaia le lava, yes. Sa ua vaivai nai matua aua e kalaiva atu lea mea ma lea mea. Malaga mamao mai nai autalavou o Oregon, Seattle, ia e faapea foi Utah, Las Vegas, ia o i inei i LA, ia ma San Diego. O le manaia o le tapenaga a nai fanau. E ala ona ou fia talanoa ma ou fia talanoa ma ou fia talanoa leaga e na ootia foi le loto i le Aso Toonai ma le Aso Sa ina ua vaaia nai fanau. Se le matagofie. E le i tapena mo se autalavou se tasi. Faamoemoe o matua. Tapena uma, fiafia uma e tamaiti. O le mea na pito sili ona faataua e aufaigaluega, o alo ma fanau. O le taimi mulimuli na fai ai le faatasiga faapea, it's about 20 years ago. Ia, na fai ai faatasiga faapea. Peitai, ia sa gata i pulega e fai aga o pulega, pa o le taimi nei, ia lea, o se taimi muamua lea o lou toe fai ai i le Matagaluega. Ou te fai atu la o le tumu. Ua leva ona fia mafuta nai tamaiti, nai alo ma fanau. A lea ua maua le avanoa. O latou tapenaga, e oo ai i matua. E leai se mea fai lele o se talatama o se matua, a mea la tama lea, a mea la tutusa uma ia tamaiti o le Matagaluega. O le tapenaga foi o le taumafataga aua tamaiti, aua e ese lava meaai a tagata matutua, ese le taumafataga a tamaiti. Ese le manaia. Amata mai le 5 tausaga sau ai i luga. Faafetai tele. Faafetai i le Faatonu o Autalavou, Doctor po o le Fomai ia Teu Tafaoalii, aemaise o le Faatonu o Autalavou ia ma Komiti. Faafetai le tapena, malo faiga o le polokalame, matagofie. Na faaiu lea i saunoaga foi a Afioga i le Faatonu, ia aemaise foi nai toeaiina, ia faaiu ai le afiafi. Ia, o le faigata mea faapea, ua mafuta le mafutaga for 3 days. Ua le fia o tamaiti i aiga. ua le fia o i ai, ua manao e mafuta pea, wish they have 2 more days e mafuta ai. Yeah, of course, all good things come to an end, huh? Ia, pei o le tulaga lena, faamavae, tagisi, ia, ua mafuta faatasi, ua iloa e le isi tamaitiiti, le isi tamaitiiti, ua mea masani ai tupulaga talavou i Samoa i mafutaga. Momoli le agaga faafetai. Ia, o le pulega i Matu, ia, o le susuga i le Faatonu, Sa Tumua Tafaoli, pulega i Ogatonu, o le susuga i le Toeaina ia Leaoga Tanuvasa, ia, o le o Saute, o le susuga i le Toeaina ia Filo Tauaivale. Momoli le agaga faafetai i le aufaigaluega ona o le tapenaga foi tofa ae aua le faamoemoe o nai alo ma fanau. Matagofie na o tala lelei, a o ai e viia? Viia le Atua o le na faia mea uma. Fai mai au foi tusi, ia, a maea se galuega, tatou faapea ane lea, tatou lava auauna le aoga. Saga tumau pea e le Atua lona viiga ona o mea ua tatou faia, ia, aua le Atua ma lana feau ma lana tala lelei. Let's take a short break. We'll be back after this. Stay tuned. Tatou faasoa malagi, pe a foi mai. te faatalofa atu i le Afioga i le Tausala Lagi, malo le soifua manuia foi i lenei vaega o le aso. O a mai lau Afioga? Ia, ia, piki ma vete o le matou atunuu. Gata i le dengue fever, ia e faapena foi lea ua amata ia faamasinoga foi o le mo foi po o challenges foi o le isi sui tauva o le isi sui tauva, ia ae le i faia le tatou palota. Faatalofa atu ai foi i le paia ma le mamalu o le tatou polokalame o lo o mafai ona maua mai le ta faatalatalanoaga i lenei aso matagofie i nei Samoa. Faafetai Lagi, ia na e fai ia si o pisi. Te amata mai faamolemole i le Faamasinoga, Court like you said. Ia faafetai. O le aso Gafua, le aso Gafua lea na tea atu nei, sa faatulaga ai e le Faamasinoga ia le faagasologa o faamasinoga nei e 11 ia tagi a sui tauva palota faataga i isi sui tauva. Peitai o le aso Gafua, na matauina ai ua toe faaui i tua isi tagi e lua. O le tagi la lea a le Afioga ia Fepuleai Faimata Sua, faasaga i le o lo o tulai mai i le Tofi Minisita o Matagaluega o Faamasinoga ia Matamua a Vasati Ulufana. O le isi tagi ua faaui i tua, o le tagi lea mai le sui tauva o le Atigaga, le atigaga o le itumalo lea o Faasaleleaga tasi. O i laua mai o le Faasaleleaga tasi, faasaga i le sui tauva a le HRPP le afioga foi ia Pauli ia Tariu. Ua aveese la ia tagi e lua, ona totoe mai ai lea o tagi e iva. O le aso la, o lea ua amata iloilo ai ia mataupu e ono. Na amata e tolu faamasinoga o lo o faapena ona faaaogaina. O le faamasinoga muamua la i le aso, sa faatino ai ia le mataupu o le itumalo Faleata 2. O mataupu nei, o le tagi muamua, o le tagi lea a le afioga ia Muaau Faalele Mary Taeu, o le sui o le faasaga lea ia afioga ia Leatinuu Wayne Sooialo, o le sui tauva o le Vaega Faaupufai a le Samoa ua Potopoto. O le isi tagi lona lua, o le tagi a le atunuu faasaga ia Muaau Faalele. Ia ma le mataupu lona tolu, o le mataupu lava lea o le tagi a le atunuu faasaga ia Ulugia i Lampise, o le sui tauva o le Vaega Faaupufai a le HRPP. O lea la ua maea le mataupu muamua, le tagi lea Muaau Faalele faasaga ia le atunuu, ma ua faaleaogaina e le Faamasinoga le talosaga. Talosaga nei patino lava i vaega foi o motaga ia ma aso foi lele tatau ona i ai Samoa. O lea la ua faaleaogaina e le Faamasinoga ia le tagi a le afioga ia le sui tauva i Vaega Faaupufai a le Faasaga ia le atunuu. Ua faapena foi ona faaleaogaina ai ma le talosaga o le strike out motion po o le leai lea o se mataupu e tatau ona iloiloina. Ua maea ai la i ina le mataupu muamua, ae lea o lo o faagasolo i le taimi nei le mataupu lona lua, o le tagi la lea a le atunuu faasaga i le sa tagi ia te ia. A maea la le mataupu na, ona totoe ai lea o le mataupu e tasi a le afioga ia le atunuu faasaga ia Ulugia Elon Pise mo le sui tauva lea o le HRPP. O le isi poto faamasino o lo o faagasolo ai molimau, o le talosaga a le Taitai o le Vaega Faaupufai a le FAST, le Afioga ia Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao-Fosi faasaga i le sui tauva a le HRPP, i le Afioga ia Faaulusau Rosa Duffy Sowers. Ia, e le fou nei mataupu, e tolu molimau a le itutagi ua maea ona folasia latou mau i luma o le faamasinoga. O i latou la nei e aofia ai le tupu o le nuu o Aoko, matau foi o le itumalo lenei le omai mai laua nei, ia e i ai ma le afioaga lenei o Aoko. Ia. Faaulusau Rosa. O i latou la lea ua maea latou molimau, ia aofia ai le tupu o le nuu ia Pao Lilia, faapena foi ia le pulenuu o le afioaga, ia le afioga ia Faaulusau Petelo. O lea la o lo o faagasolo i le taimi nei ia nisi o molimau. O le molimau la lea o lo o faagasolo i le taimi nei la lea e i ai ia Faaulusau a Petelo, o ia lea o le failautusi a le nuu i taimi foi o ia e faamaumauina ia monotaga foi le a tagata ma sui ma matai e faatino i totonu o le nuu. O lea la ua molimau i latou, o le, mo le silafia o le tatou au faafofoga, o le mataupu lenei, o alii faipule, o nisi o alii faipule o lo o tuuina mai ia le talosaga i luma o le Faamasinoga. O i la o le talosaga lenei e faasaga i nisi foi matai o le afioaga o faaulusau sili ma faaulusau faafouina. O i laua nei mo le silafia, o i laua nei na oo atu i le afioaga o Aopo e momoli atu ai faaulusau Rosa e avea ma sui tauva o le afioaga o le tofi o le itumalo i le palota o lo o loma nei. Peitai, o lea e matau atu i mau a i latou nei i luma o le faamasinoga, o matai nei a faaulusau sili ma faaulusau faafouina, e leai ni latou molitaga, a e leai ni la monotaga au faatino i totonu o le afioaga ma e tusa ai la ma le finagalo o i latou nei, e le talafeagai le o atu o laua e avatu se sui tauva, ia ae lea o lo o fai nuu, e le o i ai ni la monotaga o lo o faatino. O le tele lava la o mau a i latou i luma o le faamasinoga, e le vaaia lava le tino o faaulusau simi i se fonotaga, ona o ia e aumau lava i inei i Vaimoso i Upolu. A o le isi faaulusau faafouina e fai le monotaga ae le oo atu i ni fono a le nuu. O le eseesega lena o vaega ia e lua o lea o lo o tilotilo i ai i latou. O le mafuaaga foi lena o le aumai o le latou tagi e le agavaa i laua i le tuuina atu o se sui tauva i totonu foi lele tauva i le nofoa o le itumalo. Peitai ina ua tulituliloaina i laua e le loia o lo o tulai mo faaulusau Rosa, na matauina ai e i ai tu ma aga o le afioaga o Aopo. E mo'i o lo o faamauina i totonu o le api monotaga, ae le matauina o totonu o Aopo e tuufaasolo le faatinoina o monotaga, ma e lua api o lo o faamauina. O le monotaga o mea tualoa se i tulou, ia o mea la ia e faatino foi lele i le taimi o taligamalo a le afioaga. Ona fili laia o matai e fai monotaga e pei o latou na e gafa ma le fai o puaa se i tulou, ia o se taligamalo i lena vaitaimi. E tuufaasolo la faapena, ma o le mafuaaga la lena lea e matau ai i totonu o le api, e le o i ai ia suafa o i laua ia i tele o isi tausaga, ona o lea e le i oo atu ia laua le faasologa o le faatinoina o monotaga. Peitai, Peitai o lea ua faamauina i le failautusi o le nuu ia Faaulusau Petelo, e i ai le isi api, o le api la lea e taua o le monotaga tupe, ma o le api la lea e le gata e faamauina ai ia monotaga foi ia lafoga tai $10 i le masina o le fonotaga, ae o i foi e faamauina ai suafa o i latou o lo o auai i le saofaiga o le fonotaga i lena aso. O lea la e finau mai ia Faaulusau po o le failautusi, e le vaaia lava ia tino faaulusau sili ia ma faaulusau faafouina i totonu o le saofaiga a le nuu. O le isi mau sa faamauina e Faaulusau Petelo, o le tausaga 2023, na gata ai ona fai le monotaga faaulusau sili ma aveese ai lona suafa matai mai totonu o le api e le o toe fai ni ana monotaga faamatai i totonu o le nuu. Ma o le mataupu lenei o le a uli faaulusau, ia o lo o fai se malologa i le taimi nei e toe taliu mai le faamasinoga i le itula o le afa le 2 e toe faaauau ai la le mataupu lena. O isi mataupu e lua o lo o faapena ona tagofia e le faamasinoga lona tolu, ia o le mataupu lenei i le va o sui tauva o le itumalo o Faleata 4, o lo o i ai le talosaga a le afioga foi i le matua ia Ale Vena Ale e faasaga ia Pepe Christian Fruen. O le mataupu la lena e le i amata ona iloiloina ona o lo o fai le talosaga a le itu a le itu a tetee susuga i le afioga ia Pepe ina ia o le talosaga a Pepe o lo o auina atu lea e faaauala atu i le strike out motion. E leai se mataupu e tatau ona iloiloina, ma o le mataupu la lena o lo o faagasolo i le taimi nei ona iloilo e le Faamasinoga. Afai ae talia e le Faamasinoga le mau lena a Pepe, ia o lona uiga ua uma ai na ma le mataupu e le faaauauina se tala se tali a le Afioga ia Ale. E faapena foi la le mataupu lea o lo o aafia ai le Afioga i Lealailepule ia ma le Sui Tauva le FSA Faloa i le itumalo lea Faleata 3. O le mataupu lava lea e tasi pei ona i ai le mataupu a Ale ma Pepe, o le finauga a Lealailepule, e leai se mataupu e ono tali atu ai, o le no case to answer ia po o le strike out motion. Ia mataupu foi la na e lua, o lo o valaauina faatasi i le potu faamasino lea e tasi, ma o lo o faapena foi ona malolo i le taimi nei, toe faaauau i le isi 15 minute. O mataupu la na e ono o lo o faapena ona tagofia e le Faamasinoga i le taimi nei. Manatua foi a Tuilaepa e utiuti tele le taimi lea e faatino ai mea uma nei. Ona pei ua feomiai uma mataupu ona o le sui o suiga o le tatou palota ma o le tulaga foi lena o lo o taumafai ai le Faamasinoga ina ia faataunuu uma lava mataupu nei, ae o le aso mulimuli lava ua faapena ona tofaina tuuina mai ai ia faaiuga o mataupu uma nei e 9, o le aso 15 lea o Aokuso. Ia, o le tulaga la lena o lo o i ai se otootoga atu o le tatou Faamasinoga Palota o lo o faagasolo i le taimi nei. A maea le 6 lea, ia ona totoe ai lea o isi mataupu e 5 e faapena ona faaauau atu taeao, ia ma lea foi vaiaso. A o tai ai i tagi ia Lagi faamolemole. Ua maua se avanoa o le tagi a Fiamē e faasaga ia Laauli i le Malietoa? O lea ua maea ona saunoa le Afioga i le Palemia foi e tusa ai ma lana fuafuaga e auina mai ia lana mataupu i le Faamasinoga. O le taeao nei na matou fesiligia ai le Resitala, ia e le i oo mai la se official complaint faasaga ia Laauli i le taimi nei, ae ua silafia uma e le atunuu, ia o lena ua maea saunoa lana Afioga e tusa ai ma le fuafuaga ua faapena ona fuafua e fai faasaga i le susuga ia Laauli o le Malietoa. Faafetai. Lagi, quick one. Matautia le dengue fever i Samoa. Se sau saunoaga Lagi faamolemole i lea vaega. Saolelei lava. Ua pei ua faiga mea ula i nei talasua foi a tagata. Ua mafua le dengue ona o le vevesi o le atunuu i le palota. Ae i le feiloaiga o le Aso Gafua ma le ma le ma le ma le alii fomai foi o lo o vaaia ia le falemai o tamaiti, le Afioga ia Ulugia Doctor Titi a Tito Kamu, na ia faaalia ai se numera ma ua ua matautia le tulaga ua oo i ai. I le taimi nei ua 16,000 mataupu po o cases dengue fever i nei lava i Samoa. O le popolega lea ua i ai le Afioga i le Fomai ma i latou uma foi, ua amata ona tau leai se vailaau e tali atu ai i le dengue fever. Ma o lea la na ia saunoa i le tulaga foi lea o le tatou vai, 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 vailaau Samoa po o traditional medicine. Na ia faaaogaina se tasi o o gasegase sa taofia i le falemai. O le tulaga foi lele e popole ai, o le pau maualalo o le tulaga o le toto o le tamaitiiti ia, e ono tulai mai ai tulaga faigata. Ae ai la na i ai se, mo le, mo le, mo le vai lea o lo o faaaoga i le taimi nei, o le, o le vaiesi, po o le lauesi se i tulou lea e tele ina saka e tagata, ona faaiu lea. Ai la ua alu atu le esi ma le vai na faainu ai nisi o tamaiti sa taofia, a lea la na maitauina ai, na vave lava ona i ai se suiga. O le tulaga la lena o lea o lo o tuualalo mai ai le Afioga ia Ulugia, afai e aoga le vai Samoa lea mo lou alo o lo o gasegase, faaaoga. O le popolega i le taimi nei, ua amata ona leai se tatou vailaau. E oo foi la i fomai ma tausisoifua o lo o faapena ona galulue i le falemai, tusa ai ma le mau a Ulugia e le taitai lava. E afua atu la lea i le tulaga lea ua tumutumu atu ai le falemai. O ananafi na amata ai ona tatala le falemai a tausavali i le outpatient i le 24 itula, aua o le mea sa i ai, sau lava i le taeao tapuni loa i le 10, ia ona tatala loa lea na o le emergency. O le taimi lenei, o lea ua tatala i le 24 itula, ua faapena foi ona toe valaauina uma e le le Matagaluega ia fomai o lo o faapena ona galulue i tua i isi latou clinic, latou private clinic, mo se fesoasoani i totonu o le maota gasegase. E faapena foi la ona toe valaau nisi o fomai matutua, se tulou o le atunuu, o i latou ia e tele na tuu i ai le avanoa foi lele on call doctors a. Ia o lea foi la ua toe valaau atu ma i latou ona o le tulaga lava lea o le utiuti foi lea o le o le resources o lo o faaaogaina. O le isi tulaga na maitauina, ua amata ona tali atu nisi kamupani i talosaga ua faapena ona tuuina atu i luga o faasalalauga foi a le vaega faasalalau. O le aso ananafi foi, talaatu ananafi, aso Gafua, ia na faapena foi ona foai atu ai e le kamupani a le Island Rock 10 moega. mo le falemai lava lea o tamaiti. O le taimi nei e 55 moega, ma o nā moega o lo o faatumulia uma e tamaiti. Lea foi la ua tatala ia le vaega o le isolation, e 28 la moega e tatau ona i totonu o le potu isolation, peitai na o le 13 o lo o i ai i le taimi nei. O lea la e matua talia ai ma le fiafia e le Afioga ia Ulugia le taunuu atu o le fesoasoani mai le Island Rock Company i moega, e le gata i moega a ua alu atu i ma vaega foi e tautau ai le IV ma mea faapena, ia mo le falemai la o tamaiti e 10 moega ma o le tolu o nei moega o le a faapena ona tuuina atu i le motu tele i Salafai. A o le 16,000 lea ua i ai nei le numera o cases, ia e mo'i o la e i ai ia ma'i gasegase mai i motu tele i Salafai, ia ae le uiga tele, not serious, pei o le tulaga lea e i ai ia gasegase i inei i Upolu. Ia o le tulaga na i ai, a o le fonotaga foi ma le Matagaluega o Aoga, ia o lea ua i ai le faamoemoe, i ai le talosaga na tuuina atu i le fonotaga tusitala ia ma le Pule Sili o le Matagaluega o Aoga. Tasi le vaiaso o lo o tapunia ai aoga a le fanau Samoa atoa i nei la, o le vaiaso lenei, a o le tuualalo lea ua toe tuu atu, e toe tapunia aoga mo le isi vaiaso atoa, ona la e faapea e tatau ona atoa le vaiaso faatoa sink in le vailaau lea ua faaaoga e fana uma ai ia potu aoga. Ia o le talosaga la lena o lea ua taatia i luma o le Matagaluega o Aoga, ia e tuuina atu i le Kapeneta po o le a foi se finagalo ia o se faaiuga o le Kapeneta i lenei mataupu. A o le tulaga lava ia o le dengue fever i Samoa, e le o alu i lalo le numera, ae o lo o feafea pea i luga ia le alu o le numera o gasegase ua faapena ona faamauina. Faafetai Lagi. A le, e pei la o le mea la lea earlier this year lea na faaaoga ai le emergency pe le le taimi o le pe le uila pe le o le taimi la nei e nila ai le mea na. Ia mataulia foi o lea ua toe back to normal le power a Samoa. Ia. A lea la ua tulaga faapena, ia e o lea o e pei e tala tausua ia le atunuu ua vevesi le dengue fever, pepesi ona o le vevesi i le palota, o tala tausua la lea e alu i le taimi nei i faiga. A o le tulaga ia i le dengue, e matautia le alu o le dengue lea e alu i le taimi nei. A o le tuualalo lea ua tuu atu e le Matagaluega i le Kapeneta e toe faaauau le tapunia o aoga i le isi vaiaso fou. Faafetai. Lagi ua faalogo o kimu aisa Samoa. Se aumai sau saunoaga. Really? Samoa, ia o le itumalo o le Afioga i le Palemia lea na tupu mai ai le mea lena. Ia, ae le o se mea fou. O lea ua ua 56 tausaga talu ai, ia na pau ai foi ia la Timuaisa ai foi ia le afioaga o Palauli. Ina la i Savaii i le taimi na, na i ai mau mai le Matagaluega foi o le Siosiomaga. Na i ai ia ia aisa na maua ua ua to'a i luga o tumutumu o le mauga foi le loa silisili, ia mataulia o le mauga pito tele lena i Salafai. Le ai la na maua ai ua to'a ai ia le aisa pei se kiona e le tele ai luga o le tumutumu o laau. Ia o le mea lena na tupu i lena tausaga i Palauli, lea la ua faalua ai nei le itumalo o le tatou Afioga i le Palemia. E pei o se mea fou foi lea i nei foi lale le i le atunuu. Ua fai si umi na tulai mai le mea na i Palauli, ia lea ua tupu mai le mea o ata foi ia na matou matamata atu ai i luga o le video. E matua timu lava o le o le pei o le o le aisa la e toulu hailstorm foi lele sa masani ona ka vaai ai i Niu Sila. O ka Niu Sila na ka vaai ai i le mea lea, lea ua tupu i nei Samoa. Faafetai, faafetai lava mafuta mai Lagi. Talitonu o na e pisi oe e toe foi foi totonu i faamasinoga ae tatou feiloai i le vaiaso fou. Faafetai le faasoa mai, ia manuia lava toega o lenei vaiaso, Lagi. Ia faapena foi. Ia, Faafetai. Take a short break. Be right back after this. Mom, please. Don't watch it without me. Okay. Ua faafofoga i le faasoa mai a le tamaitai o Lagi Keresoma. Ia, aua lava le i tala ma ni news mo oe le atunuu pele aua lau faafofoga. Dengue fever. Tautia le mea la ua tupu i Samoa. 16,000, 16,000 ua lavevea i le dengue fever. ia, e faataata lafoga, ae pe le o le mea lea lea na le malilie ai le atunuu ina ua faaaoga le fund foi lea emergency fund i taimi lea na pe ai le power earlier this year, lea na pe ai le power. Lea na toatele le le malilie o le atunuu i le faaaogaina o le tupe lea. Ae pe le o le taimi la lenei e need ai le mea, ua lea ua saga mai tamaitai ua tau leai ni fualaau, o le dengue fever. Ia, o ai foi la ua ia i lenei mea. A lea fai mai lagi ua manuia nisi o fanau i le vai Samoa. Of course o le vai Samoa ia o le natural foi lea o le sua o le vai Samoa le pei o le pau o le mago, pe a valuvalu, pau o le vi. E faapena, e masani o lau o le gogu, fuafuasina. Masani ona fofo ai tamaiti, faainu ai tamaiti pau i le mago, ia, ma le ma isi laau aoga o Samoa. Lea maua le tala o le esi lea na manuia ai nisi o fanau totonu o le falemai. Ia, lea ua talosaga le fomai mo fafo, faaaoga pea le vailaau Samoa lea o le vai Samoa. Leai se laau e leai se aoga, na fai lava e le Atua laau uma e i ai le aoga. Ou te manatua foi o tatou laiti i aso ia, e faaaoga le mea lena. Tiga lota tagi, lota le fia inu i na aso, faainu atu ita. Ae a? Ola fiafia, ola malosi. Ua faamoemoe tele Samoa i le fualaau mai fafo. E oo foi i le mea lea o le mai suka, e faamoemoe tele i fualaau. Pei o le isi lena mea pei ua tulou a le faafofoga a le atunuu. Tele na leaga ia kidneys ma tatipi ai vae ma lima, ona o le tele o fualaau. A o lea e i ai vai Samoa e faaaoga. Ia, tatou tatalo mo Samoa ma mea o tulaga ua tupu mai. Let's take a break, short break, and we'll be back. Tuli mai, tuli mai, tuli mai, tuli mai le ai tu ma le saua ia maua e ai. Tatou soso lea o le asau o le loo matua. Papea le toeaina e fulufulua o le papatua. Aue, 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 aue loloto ua le moe. Na lou fia vaai tuga ia oe, ma lou fia faitofia malu ai uta i Nuuasili. Tuli mai, tuli mai, tuli mai, tuli mai, tuli mai le ai tu ma le saua ia maua e ai. Tatou soso lea o le asau o le loo matua. Papea le toeaina e fulufulua o le papatua. Aue, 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 aue loloto ua le moe. Na lou fia vaai tuga ia oe, ma lou fia faitofia malu ai uta i Nuuasili. Ma lou fia faitofia malu ai uta i Nuuasili. Alert news. As of right now, o le 8.7 tsunami earthquake in Lucia, Russia. O lea la ua alert ai ia Hawaii, Alaska, Washington ma California. Right now, taimi lenei, la faatoa tupu lava, lea ua maua mai le tatou news, ia lea ua e look out la Hawaii, Alaska, Washington ma California i Amerika. So, o lea ua maua mai tala o lea ua alert i Hawaii, la ua sailini uma mea uma. Taimi nei, taimi lea a fai atu tatou polokalame i le taimi nei, as of right now, o le mea la lea ua tupu, ia, mo California, stay alert. O lau polokalame lea pue, it's gonna be on i le 1 le itula, within 1 hour. A lea, e lea laku ai, a taimi la lenei o lea ua tupu, lea ua tupu le, lea ua look out ia tatou i Amerika. Lona uiga, afai e look out, e look out foi Hawaii, e lakalaka foi la i Samoa, ia ma Tonga ma Fiti. So, prep for it. Be prepared. Sauniuni i ai ma tapena i ai, le iloa mea e tutupu. 8.7, that's a lot. Ia, e na ona ou faailoa atu le mamalu o le tatou atunuu. Se vai sau o le news lea sau. Yeah, you're absolutely right. Lea faatoa fai mai lau cameraman o lea sau taimi nei le alert mai California. Ia, tatou stay alert. Ia, o matou foi e latalata i le sami. Anyway, o le lagolagoina le fundraiser a le Ekalesia a le Tailega i Petesa, o lo o faifeau ai le susuga i le faafeagaiga po o le missionary ia Iona Leana ma le faletua ia, ma le faletua ia Peka. Ia, afio ane ma tala ane aao le flyers na i luga, o lo o i ai uma information. $50 le dinner, ia, tele faafiafiaga aemaise foi le faaili, ia ma le taumafataga. Afio ane tafao ai lea po, ia, faamalolo ai foi le mafaufau i le tele o mea e pili ma tulaga faapena, ia, o tupu totonu o California nei ma aemaise o Oregon, ia, ma o tatou ia e Seattle, na e latalata ifo i ai, ia, e toatele lava le mamalu o le atunuu o lo o afifio ma papaaao i Seattle. Lagolagoina le faamoemoe o sia Ekalesia. Tapenaga foi aua se sailiga o si o latou falesa e Ekalesia faatoa 4 tausaga, 3 tausaga. Ia, afifio ane, faamolemole, fai sau donation mo le Alii. Ia, tatou pese le kova ai foi o le vaega, ona faaauau atu lea o le tatou polokalame. Don't go away, stay tuned, we'll be back after this. Is cooking. Afai o faamanatu lou aso fanau. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Faamanuia le Atua i lou aso soifua. Faaopoopo nisi tausaga se tele. Ia, aua le mafutaga ma nai fanau, aiga, aemaise o le Ekalesia. Foai le malosi e feagai ai ma feau ma galuega. Fai o tatou matutua le au ao sinasina o le atunuu. Ia, ia maua lou soifua laulelei, maua pea lou malosi, ia aua mafutaga. O le tatou polokalame lena mo oe Samoa. Afai foi e le i tau lau o lou faamoemoe i le aso, toe oso foi le la. O a foi mea ua faaletonu, ia, o nai aiga foi ua maua le faanoanoa ona valaau paia a le Atua, tatou tatalo i le Atua. Tele o tatou ua tau mea lea e maua ai le tele ai le suka, o le popole, ia, ma tulaga faapena, aemaise o nai fanau. Lukia i Puava ae mapu i Fagalele, tatalo i le Atua, o Ia lava e faamafanafana, faatoatoaina o tatou mafaufau, ia pe a oo mai tulaga faapea. Ae o le auaunaga lena mo oe lou atunuu. Afai foi ua i ai se leo ua le logomalie i lau faafofoga, lafo ia i nuu le aina. Poto lava le tautai, ia ae le atoa atu i le liu o lona sa. Ia, a ia manuia faamoemoega o totoe o lenei vaiaso, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Tuilaepa lenei, lafoga, ia, faasoifua ia lou atunuu pele.